İstanbul'dan geliyoruz bayram için. Direkt ilk fırsatta hemen Kuş Cenneti'ni ziyarete geldik. Kızım da görsün diye. Doğayla çok iç içe olamıyor. O yüzden bakmaya geldik. Şimdi devam edeceğiz yolculuğumuza. İlk leylekleri tam zamanı, göç zamanı. Göç zamanından önce. Bakalım. Şimdi şu yukarıdan izleniyormuş galiba. Oradan da bir bakacağız yani. Nasıl buldunuz? Gerçekten çok güzel. Çok güzel dizayn etmişler zaten. Bu doğayı bu modern hale kavuşturmaları çok güzel olmuş. İleride galiba turlar falan oluyor. Onlara da bakacağız şimdi. Aslında memleket olarak Karslıyım ama eşim Bafralı. Bayram için gezmeye geldik. Gelmişken de kuş cennetini görmek için ziyarete geldik. Ayrıca bu marteniçkamız var kızımın kolunda. Leylek göremedik İstanbul'da büyük şehirde yaşadığımız için. Leylek görmüşken onu da dileğimizi dileyip ağaca asmak için geldik aslında. Hiç bu kadar çok leylek göreceğimizi umut etmiyorduk ama çok fazla gördük. O yüzden çok mutluyuz değil mi Zeynepciğim? Bak, Evet. amcaya göster. Neye geldik biz? Burası neresi? Burası leylekler. Evet, leylekleri görmeye geldik.